Estamos aquí en el Festival Nacional de Orquestas Juveniles. Cada año reunimos a los jóvenes talentos de las escuelas comunitarias de música de todo el Paraguay. Hoy están 65 comunidades del norte, del sur, del este, del centro del país, reuniéndose todos juntos para formar una gran mega orquesta. Es decir, cada orquesta se suma a otra y se construye belleza en conjunto. Suena Paraguay porque queremos que lo que sucede dentro del trabajo de una orquesta sinfónica se reproduzca en el Paraguay, en la vida del Paraguay. En una orquesta existe disciplina, solidaridad, honestidad, trabajo en equipo, actitudes democráticas. Hay toda una ingeniería de valores que se cultivan dentro de lo que es el ejercicio de la práctica de la música. Y queremos que eso se contagie al Paraguay dentro de su vida cívica y política. Estamos acá muy contentos para festejar los 20 años de Sonido de la Tierra. A nivel comunidad nos preparamos este año como último anfitrión que fuimos en el 2019, Yaguarón presente en este festival. Bastante ensayo en todas las comunidades, bastante preparación el día de hoy festejando estos 20 años. Y bueno, la parte musical por supuesto siempre es el centro, pero también una gran oportunidad para reencontrarnos y festejar juntos este aniversario, poniendo nuestro esfuerzo, nuestro empeño para que lo de hoy sea un hermoso concierto, donde todos unimos nuestras capacidades, nuestros talentos, para festejar juntos los 20 años de Sonidos de la Tierra.